man amo gito'y mapler apo nga makatagari. Naiget nga ipawil ita nga San Nicolas, Ilocos Norte. Ditali ka natin manipod kini Idol Lauren. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Impaka mo ni Police Captain Sigmund Banigno, Hepe ti PNP San Nicolas, sa naiget da nga ibaw pawil ti open muffler dagiti motorista. Kunana ang makadisturbar da ito ikang runaan na no birit-biriten dagiti driver ti motorsiklo iti rabrabii. Imbatad na at ito'y ket may etaday iti ordinansa iti iliti San Nicolas ket mabalinda nga agmulta ken mabalin ang maguyod ti motor da no kas bilang maminanon ang matiliw dagitoy. I-remind tayo manen dagitoy umili ditoy nang langgulo na ditoy San Nicolas na the existing municipal ordinance tayo may parit ti open muffler nga kunkunada may raman di jay usot ta nga pagparparinggol da backfire pipe ket naiget nga enforcer mi ditoy kadigitoy patrollers tayo. Inlayon ti hepe nga adan dagiti natiliw iti daytoy tawen babaen kadagitoy nga open muffler pipe para iti IFM News. Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.